hanesan dokumentu fraternidade umana, balun, em geral, ema bolu Deklarasaun Abu Dhabi nian. I iha Timor, hanesan ha'u hanoin, ita-nia maluk sira, rona-na'in sira rona ona buat balun, informasaun balun husi ita-nia Prezidente da Repúblika, prosesu ne'ebé atu implementa dokumentu ida-ne'e iha Timor. Maka prezidente atuál, doutór Ramos Horta, hanoin atu oinsá mak lori dokumentu ne'e mai to'o iha Timor. Entaun, iha 2022, iha dia 12 de maio, ita-nia Parlamentu Nasionál aprova ho unanimidade dokumentu Fraternidade Umana, hanesan dokumentu nasionál ida. I ne'e mós hanesan primeira nasaun ne'ebé iha mundu maka adota dokumentu ida-ne'e hanesan dokumentu nasionál. I iha 2024, loron tolu antes Santu Padre Francisco to'o iha Timor, dekretu, ita-nia governu, liuhusi Konsellu de Ministru, aprova dekretu-lei ida, ne'ebé maka agora iha hela prosesu naran hatama dokumentu Fraternidade Umana hanesan parte ida husi dixiplina. Quer dizer, hatama dokumentu ida-ne'e iha kurríkulu edukasionál Timor nian. Entaun, oras ne'e daudaun, Ministériu Edukasaun halo hela prosesu elaborasaun ba dokumentu ida-ne'e, para haree oinsá bele tinan oin sira-ne'e implementa ona iha ita-nia eskola sira iha Timor laran, liuliu ba terseiru siklu. Amu.